Mayap a ugtu pu kekongan, magumpisa ne pu ngeni ing kekatamung Siete Palabras. Ing pamuklat a panalangin, panimunan ne pung Reverend Father Joseph Mary D. Bacay, ing kura paroko ning Santo Niño Parish, Santo Niño, City of San Fernando. At iya rin pu ing station administrator ning Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Manalangin tamu. Ginu ming Jesucristo, a mipaku king krus para king kaligtasan mi, saupan mu kaming lugud, antimo nung makananu kang linugud. Saupan mu kaming bibie-bie, antimo nung makananu kang bibie-bie. Saupan mu kaming lumingap karing kapatad mi, antimo nung makananu mu kaming liningap anggana king kasakitan at kamatayan mu. King kapamilatan ning banal mung lagyu, O Ginu, aduan mi iti king Ibpa. Amen. Ginu ming Jesus, kalupa da ring kekang disipulos, maralas mi mu naman yagkas masikan ing katapatan mi keka. Dapot deting amanu, e la mididinan kamatutuanan king bie mi, uli na ning keyalan ming katapatan. Menatili kang tapat, linakad king daklat ning lugud. Dapot ikami, mikelangan na ke man lumakad king daklat ning lugud. Tatakut kami king kaplas at kasakitan a darala ning lugud. Dapot iting pamanuntun mi king malalagwang dalan, e ya migdalang kayapan kekami, uling iting pamibie-bie mi, aliwa ya ing tune pamibie-bie a dapat mayakit karing sablang anak ning Dios. Inya sa't kaministilan mung tukian mi ya ing kekang delanan, agyang iti masakit ya. Uling iti ya mu bukud ing tune dalan painturu king bie alang angga. Dinan mu kaming tepangan, talakad siping mu king oras ning lungkut. E mu kami paburen painggulut at mitatakutan. Papanatilian mu kaming tapat, angga king kawakasan, parating makabuklat a pusu, king kaburian ning Ibpa, at king pamangailangan ding kapara ming tau, para king ikaligaya mu. Amen. Pamuklat a panalangin. Manalangin tamu. Ibpang atsu banua, iting istoryang dimdam mi ngening aldo iti, masakit yang tanggapan. Tutung makalunus-lunus ing mate ya king krus i Jesus a taga Nazaret. Dapot balu mi, king iti, e ya mu bukud bunga ning karokan daretang taung menampalasan kaya. Nune pa man bunga ne ning kasalanan ning meto ketawan. Tatanggapan mi, Ginu, king atin kaming dake king pangamate na ning Anak mu. Uling membru na kami ning meto ketawan a pepainggulut keka, pauli na ning kasalanan mi. Iting istorya ngening aldong iti, tutung masakit yang tanggapan para kekami. Ika mu bukud ing makatanggap kaniti. At iti tutu ming pagmulalan, uling masyadung degulan ing lugud mu. Ikua mung pibata ing beyatan ning kekaming pamikasala. O Ginu, tutu ming pagkalughutan iti. Makanyan mu naman, lubusan da kang pasalamatan, uling king siping ning krus, ing tinggap mi ing kekang kapatawaran. Aduan mi keka, papanatilian mu kaming mibie-bie agpang king lugud mu. Uling keka mu bukud, manibatan ing kekaming kaligtasan, manggaman king alang angga. Amen. Ing mumunang amanu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, Ibpa, patawaran mu la, uling e la ra balu ing daraptan da. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Para king mumunang amanu. Pakiramdaman taya pu ing pamigunam a ibie nang Reverend Father Joel Jomarsus P. Gatus, ing kura paroko ning Holy Rosary Parish, Santo Rosario, Pao, Santo Tomas, Pampanga. Ing Assistant Director ning Archdiocesan Commission on Catechesis ning Arkidiosesis ning San Fernando. Anya misan pu ating metung a kuwentu tungkul karening aduang mikalugud. Ing pangarap da pu ya pin ing mag-honeymoon la karin king Hong Kong, king Disneyland. Uling manibat pu anyang malati la ning lalaki, paglolo ning babai, talagang mayayama la, mawiwili la karening Disney characters, lalung-lalu na pu i Mickey Mouse at saka i Minnie Mouse. Ya, feeling da pu king karela pung pamikalugud, ila mu rin pu detang mitambalan a Mickey Mouse at Minnie Mouse. Ya naman anyang meyari la pu king pamag-aral da, mekapanipun la, at e kasali na lang ticket, pigsadyan da pu talaga ing karelang honeymoon. Munta la pu karin king Hong Kong, ya, sidya da pu ing egana-gana, sinali la pung karelang matching couple shirt, sinali la pung karelang maleta, at anyang sinake na la pu king eroplano, e la pu mipakali dening mikalugud. Balamu atin lang akalingwan. Ya, kabang susulapo ya pu ing eroplano, papunta ya pu king Hong Kong, mipangutang la, "Nanung akalingwan tamu?" Ada pu makanyan. Ining lalaki, ikit na nga ning babai, "Atyu ing wallet mu," ana. "Wa naman," ana pu ning babai. Ning babai, ikit na nga ne pu ing lalaki, "Migbakal kang toiletries, ing toothbrush mu," ana. "Wa naman." Ini pung lalaki, sabi na, "Migdala kang pante," ana. "Wa naman." "O ika, migdala kang brief?" "Wa naman," ana ning lalaki. So, misasabi la pu, manibat king Pilipinas anggang king Hong Kong, e la mipakali, atin lang akalingwan. Anggang anyang mag-landing ya pu ing eroplano karin king Hong Kong, karin da pu aganaka nanu ing karelang akalingwan. Balu yu pu nung nanu ita? Akalingwan da palang magpakasal. Mag-honeymoon la, e la pa pala kasal. First things first. Unahan tamu nanu ing tang pekamaulaga. Uling patse tatauli me itang pekamaulaga, mika problema ka. Ikayu pung pagawang bale, balu yu pu, muna ya pa ing pundasyun bayu me gawan ing bubung. Ikayu pu ating pamilya, unahan me pa ing pamangan bayu ing luhu. Ikayu pu magmanehu, nung kabang mag-travel ka, ikit me, minuna ing gulung mu king saken mu, miganaka na ka, mayaksidente ka. First things first. Unahan tamu nanu ing maulaga. Nanu ing mumunang amanu karing tauling amanu na ning Ginu? Sabi na, "Ibpa, patawaran mu la, uling e da balu nanu ing karelang gagawan." Father, forgive them, for they do not know what they are doing. Lawen yu pu, ing mumunang amanu lalakwan na ning Ginu karing tauli nang aral kekatamu tungkul ya king kapatawaran. At tutu yang maulaga ining mumunang amanung ini, lalung-lalu na manibatan ya king Ginu a makapaku king krus, a malapit nang mate, mako, at mibalik king kayang Ibpa. Uling tandanan yu rin pu, ding amanu da ring mamamate, tune lang makabaldugan at maulaga. Sabi da pu, potang ing metung a taung magingalu, mamamate, magsalita ya, pakiramdaman me. Uling ing sabian na, gintu la. Ding kayang lakwan a mensahe, ya ing akit na, ikit na, a tune maulaga king makuyad tamung bie keti king yatu. At nanu ing mumunang amanu karening tauling pinandit na ning Ginu a makapaku king krus ba ya mete, ya pin ing magpatawad tamu no makananung ya migpatawad karing mekapanasakit kaya. Bakit oining mumunang amanu? Bakit oining mumunang aral a lalakwan na ning Ginu kekatamu? Uling tandanan ya pu, kaluguran a kapatad, maging masakit ya ing bie tamu kabang e tamu magpatawad karing aliwa. Ing Ginu, masakit na ing kayang araranasan karin king krus. Physically, emotionally, spiritually, megkasakit ya. Pero pauli na ning migpatawad ya, meging mas mayan, meging masaguli ing kayang aranasan karin king krus. O yan mu rin ing mumunang paganaka ning kapatawaran, kaluguran a kapatad. Masakit ne ing bie. Mapagal ta na karing miyayaliwa tamung obra. E yu na pu gagawang mas masakit pa ing bieng ayni kapamilatan ning kekayung e pamagpatawad. Tandanan yu pu, kabang atin kayung sukal a lub king kekayung pusu, anti ya mu pung basura yan a maglasun kekayu. Dening matsura tamung karanasan king milabas, anti lang batu. Patse atsu ing batu king kekang pusu, e mu mabayat, makasugat ya pa keka. Buri mung maging mayan ing kekang bie, kalupa na ning Ginu, magpatawad ka. Pero pangadua, pepakit na ning Ginu kekatamu na nung lulugud ka, mabiasa ka magpatawad. Ala pung lulugud na e manasakit. Balu tamu pu yan. When you love, expect to get hurt. And true love is that experience. When you give, you get hurt. Ita ing tutung lugud. Potang mamie ka, manasakit ka, balu mu, tune ya tutu ing kekang lugud at pakamal karing aliwa. Pero, nung tune ka lulugud, e mu paburen na kabang-kaba manasakit ka. True love is when you continue to love until that time when it does not hurt anymore. Kaya pin, ing Apung Ginu, pepakit na kekatamu, ketang pinandit na makapaku ya king krus, karin ya migpatawad, sasabian na na, potang linugud kayu, tandanan yu, asahan yu, manasakit kayu. Pero, maging mayan ing kekayung lugud nung makapagpatawad kayu karing aliwa. Uling tandanan yu rin pu ini, that when you forgive, you get healed. Ding magpatawad, kakayap la. Kapilan ko pu magpatawad? Potang menyawad lang tawad kekayu, detang taung mekapanasakit kekayu. Ing kutang ku naman, kapilan ya pu malyari ita? Tandanan ya pu ini, detang taung mekapanasakit keka, e da ka aulu. Apanasakit da ka pin e. People who have hurt you cannot heal you. Kaya pin pu, e yu na asahan na sopan da kayu, na ilang maging dalan bang kanita kumayap kayu. Ali pu. Ninung makapagpakayap kekayu? Adwa mu pu. Ing Apung Ginu at itamu. Only God can heal us. Only you can heal yourself. How? Through the miracle of forgiveness. Kabang pung e la manyawad-tawad kekayu ding taung areni, magpatawaran yu na la. Kalupa na ning Apung Ginu, atyu ya karin king krus. Panagkasan de, kalyan de, pituya-tuya de. Pero lawen yu pu, inari na king lub na, sinabi na, "Patawaran ku la, Ibpa, patawaran mu la rin." Metung pung bage na e ku pu akalingwan king kanakung bie. Yapin pu anyang kalublub ku pa king seminaryo. Mika maragul kami pung kapagsubukan, ikami pu king pamilya ku. Uling pung manyang linub ku pu king seminaryo, magpari ku. Ala na ku man pung benefactor. Dima ku, i tatang ku, ila mu pu ing mamayad king kanakung matrikula, boarded lodging, karin king seminaryo. First year ku pa mu pu, kalublub ku pa king seminaryo. Dintang la pu dima ku kanita, after a few months na linub ku king seminaryo, at sibianan da ku na milako ya pu obra i tatang ku. At baka tuknang ku pa king kanakung pamag-aral, uling e da pu agyu itang gastusan karin king seminaryo. Metung pu sangkan, ya milako ya pu king obra i tatang ku kanita, uling keinggitan de pu. Penyira de pu king obra i tatang ku. Bang kanita, apakisabi ke mu pu i tatang ku, minaus ku pu ketang boss na, magmakalunus ku, sinabi ku pu ing kanakung sitwasyun. Pero dyang nanu pu ing sabian ku, e ya pu mekiramdam itang boss nang tatang ku. Yapin pu anyang benging a ita, minta ku pu king chapel, gagaga ku king arapan na pu ning krus. Tana ku pung kamua king Apung Ginu. Sabi ku, "Ginu, ot makanyan ko pu? Bakit pu nung ninu detang malapit kekayu, bisang sumuyu kekayu, ila pa pu deng pasakitan yu? You're so unfair. Ot makanyan kayu? Karok yu." Aku pu makanyan king Apung Ginu. Ita pu ing laman ning pusu ku. At manyad ku pung sagut pakibat king Apung Ginu. Kabang mimimua ku, mainis ku, at ala ku pung ikwang pakibat kaya nung bakit gewa na ita na pepaburen nang milako king obra i tatang ku at paburen na kaming magkasakit. Tahimik ya pu ing Apung Ginu. Ing daramdaman ku mu pu, tibuk ning kanakung pusu at akakit ku mu pu ing Apung Ginu makapaku ya king krus. Bakit e ya pu mekibat ing Apung Ginu kanaku? Ing kanaku pung panalangin, kabang manyad na ku man pu sagut. Kasi ing sagut, atyu ne pu king arapan ku. Ing krus na ning Ginu, ya ing sagut. At balamu mu, sinabi na kanaku, makanyan mu ing aranasan mu, awa ku migit pa. Lawen mu na ku, ala ku mang gewang marok. Migpakayap ku karing masakit, sinopan ku la ring pakakalulu, pepatawaran ku la ring makasalanan, binyayan ku la ring mete. Pero lawen mu naman ing gewa da ring tau kaku. Aku pa ing pemarsalanan da, aku pa ing pigbintangan da, aku pa ing pinaku da. Pero, dimdam mu ku ba na mesukal ku lub karela? Nanung gewa ku? Pepatawaran ku la. Ing sagut king kanakung panalangin, atyu ne king karapan ku ing krus. Ing krus, kaluguran kung kapatad, ya ing simbulu na ning tune, ganap a lugud. Ing lugud a ginisan ning e gana-gana, binie na, ating lugud na migpatawad anggang king katataulian, bista man ala yang gewang marok ing Apung Ginu, penupayan na la, pepatawaran na la ring taung mekapanasakit kaya. Bisa ko pung maging mas masaya, buri yung maging mas payapa, buri yung mas mipanwanan kayu ning Ginu. Gawan yu pa, tukyan tamu ing alimbawa ning Ginu. Ing mumuna, pekamaulagang aral king kayang tauling amanu, magpatawad ka. Magpatawad ka, bang kanita mipala ka. Magpatawad ka, bang kanita mikakapayapan ka. Magpatawad ka, bang kanita maging mas masaya ka. Nung ing Ginu migpatawad ya, itamu pa kayang tau, nanung karapatan tamung magtanam sukal a lub karing aliwa? Magpatawad tamu rin karing aliwa. Ngeni ing pangadi tamu. Mumuna, sabian tamu, Ginu, salamat pu king kekayung lugud kekami. E kami perpektu, mikakasala kami keka. Mananu na sana ding buring mikakasala kekami. Apatawan mi la rin buung-buu, nung makananung ika migpatawad ka, libutad na ning kekang kasakitan. Amen. O Ginu mi, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, kabang pigaganakan mi ing kasakitan at kamatayan nang Kristo, saupan mu kaming mamusan karing krus mi at tuki kaya. Iligtas mu kami king sablang ketasan lub a maging dalan king mua a mitutulak kekami, ban mitanam sakit lub at pamangandirya karing pusu mi. At layun maging sumbagal king bie mi, inya sa't e mi akwang lulugud at mamatawad. O Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mo ring panalangin mi a mitmung kapakumbaban. King lingap at lugud mu, ipagkalub mu ing kekang pakalulu karing sablang manalig king kekang ganaka at kayapan. Keka, O Dios a Ginu mi, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, daraun mi ngeni ing sablang kagalangan, kapurian, at kapanyamban, mangga man king alang angga. Amen. Ing kaduang amanu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus keya, Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni murin, akayabe ra ka king paraiso. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Para king kaduang amanu, pakiramdaman taya pu ing pamigunam a ibie nang Reverend Father Emmanuel S. Contreras, ing kura paroko ning Sacred Heart of Jesus Parish, Palmayo Resettlement Center, Floridablanca, Pampanga. Truly I say unto you, today you will be with me in paradise. Ipinapangako ko ngayon sa iyo, sa araw na 'to, makakasama kita sa paraiso. Ang sarap pakinggan, di ba? Sana all, yun na lang ang mabibigkas mo. Na sana, sa punto ng ating kamatayan, sa oras ng ating kamatayan, yun ang marinig natin mula sa Diyos. Sa araw na 'to, makakasama kita sa paraiso. Ha? And to think, no, alam nyo, yung pinagsabihan ni Jesus sa isang magnanakaw, no? Isang magnanakaw. Kaya nga ang tawag sa kanya is the good thief, eh. Good as in mabuti, good as in magaling. Okay? Good as in mabuti kasi alam niya na siya ay nagkamali, nagsisi siya, at humingi siya ng tawad sa ating Diyos. In that sense, naging mabuti siya, kahit magnanakaw siya. Alam niya na inosente si Kristo, kaya pinagtanggol niya si Kristo sa oras na yon. Kaya in that sense, naging mabuti siya. Pero at the same time, naging magaling din siya na magnanakaw. Bakit? Kasi biro mo, ang galing-galing niya sa oras ng kanyang kamatayan, sa punto na malapit na siyang malagutan ng hininga, ay nanakaw pa niya ang pinakamahalagang bagay dito sa balat ng lupa, at yun ang kaligtasan. Ang makasama si Kristo sa buhay na walang hanggan. Pinakamahalagang kayamanan na pwedeng makuha ng isang tao, the greatest na victory na meron tayo, the greatest accomplishment na pwede nating magawa ay yung makasama natin si Kristo sa paraiso. Kaya ang galing-galing niya, he was a good thief. Dahil kahit sa oras ng kanyang kamatayan, nakabawi pa siya sa Diyos at nanakaw pa niya ang paraiso. Okay? The good news is, alam niyo, pwede nating makamit din yun. No? Hindi pwedeng hanggang sana all lang tayo. Kasi pwede nating makamit yun kung gugustuhin natin. Kasi yun din naman ang nasa ng Diyos para sa atin. No? Isang araw daw, may isang pari, nag-homily siya tungkol sa langit at impyerno. At very powerful ang kanyang homily, kaya yung mga tao talaga namang inspired, on fire sila. Kaya dun sa homily, tinanong ng pari, "Oh, sino sa inyo ang gustong pumunta sa langit?" No? Magsitayo. Aba, nagtayuan lahat ng mga tao. Matanda, bata, mayaman, mahirap, lahat sila nagtayuan. Tuwang-tuwa naman ang pari. Kasi nga, gustong-gusto lahat ng kanyang mga parishioners na pumunta sa paraiso. No? Tapos pinaupo niya. "O, sino naman sa inyo," sabi niya, "ang gustong pumunta sa impyerno, tumayo." Aba, walang tumayo. No? Nagkatingin na lang yung mga tao. At inulit ng pari yung tanong, sabi niya, "Sino sa inyo ang gustong pumunta sa impyerno?" Aba, biglang tumayo etong si Pedro, isang dating sakristan, no? Nagkatinginan mga tao, tinignan mabuti itong si Pedro, nagbulung-bulungan. Sabi ngayon ng pari, "Pedro, gusto mong pumunta sa impyerno?" Sabi niya, no? Sumagot si Pedro, "Father, hindi po. Ayoko po sa impyerno," sabi niya, no? Sumagot ngayon si Father, "Eh, bakit ka tumayo? Ayaw mo naman palang pumunta sa impyerno." Sumagot ngayon itong si Pedro, "Eh, kasi po, naawa po ako sa inyo. Mag-isa lang kayong nakatayo." The end. Lahat naman tayo, gaano man tayo kasama, gaano man karami yung mga kasalanan na ating nagawa, gaano man kadilim ang ating nakaraan, deep in our hearts, nandun yung desire natin na balang araw makarating tayo sa paraiso. At yun din naman ang gusto mangyari ng ating Diyos, di ba? That's why we have a Good Friday, kasi may isang Diyos na hindi tayo pababayaan, may isang Diyos na kahit kailan hindi tayo susukuan. Kaya nga, binigay niya ang kanyang sarili para magkaroon tayo ng kaligtasan. Mahal tayo ng ating Diyos, kaya gusto niyang makasama tayo sa paraiso. Kaya ang tanong, so paano tayo makakarating doon? Paano tayo makakarating doon? Okay? Dalawang bagay po, no? Una ay maniwala tayo sa paraiso. Pangalawa, sumunod tayo kay Kristo. Una, maniwala tayo sa paraiso. Minsan, nagmisa ako sa isang school. Tapos, sinapitan ako ng isang bata. Sabi niya, "Father, totoo bang may hell?" Sabi niya. So, curious ako, bata eh, nagtatanong, di ba? "Bakit?" sabi ko, "Ba't mo naitanong yun? Ba't ka interesado sa hell, no?" Because that is very unusual. Tapos sabi niya sa akin, no? Sabi sa akin, "Kasi meron po kami pustahan ng aking mga kaklase." And it was a Catholic school, ah. May sa kanila pumupusta, walang hell. May iba sa kanila pumupusta na may hell. At siya, ang pusta niya, may hell. Tsaka may heaven. Sabi ko, "If you are looking for a concrete na evidence na may hell at saka heaven, wala akong maibibigay sa'yo. Pero dahil naniniwala ako na si Jesus ay Diyos, at ang Diyos hindi pwedeng magsinungaling, at sinabi ni Jesus na may paraiso, may impyerno, wala ako," sabi ko. Sabi ngayon ng bata, "Yes, panalo ako," sabi niya, no? Pero yun nga, ang tanong siguro, tayo ba? Naniniwala ba talaga tayo na may paraiso na naghihintay sa ating mga tao? Importante kasi yun, eh, sa beginning. Sabi nga po ni Stephen Covey sa Seven Habits of Highly Effective People, "Begin with the end in mind." Kapag alam mo ang gusto mong puntahan, at least malalaman mo kung ano ang dapat mong daanan. Di ba? Kaya it makes sense, dapat talaga maniwala tayo sa paraiso para at least malaman natin ang daan patungo doon. Okay? So that's the first step. Second step ay sumunod tayo kay Kristo. Di ba, sinabi, minsan tinanong ni Santo Tomas si Kristo, "Lord, paano kami makakarating doon? Hindi namin alam ang daan." Anong sabi ni Kristo? Sabi ni Kristo, "I am the way, the truth, and the life. And no one can come to the Father except through me." No? Ako ang daan, katotohanan at ang buhay, at walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Lahat tayo memorize natin yun eh. No? Pero anong ibig sabihin nun? On a practical sense, anong ibig sabihin nun para sa atin, sa pang-araw-araw natin na buhay? Para at least maisabuhay natin, di ba? At magawa natin na sumunod tayo dun sa tamang daan. Nung sinabi ni Jesus na siya ang daan, ibig sabihin, kailangan siya ang ating sinusundan. Kung anong sinabi niya, kung anong inutos niya, kung anong kagustuhan niya, kung anong plan niya, dapat sumusunod tayo. Kahit gaano man kahirap, kahit gaano man kasakit yun, kailangan natin magsakripisyo, kailangan sumunod tayo. Kapag sinabi ng Diyos, "Huwag kang magnanakaw," huwag kang magnanakaw, kahit wala ka ng pera. Kapag sinabi ng Diyos, "Huwag kang magsisinungaling," kailangan manatili ka sa katotohanan. Kapag sinabi ng Diyos, "Magsimba ka tuwing Linggo," kahit tamad na tamad ka na, kahit na pagod na pagod ka na at marami ka ng schedule, magpili kang magsimba kasi utos ng Diyos yun. Okay? Why? Kasi nga siya ang daan, kaya dapat natin siyang sundan. Okay? Pangalawa, nung sinabi ng Diyos na siya ang katotohanan, well, ang Diyos natin ay Diyos ng katotohanan. Kaya dapat manindigan din tayo para sa katotohanan. Hindi natin dapat tinatangkilik ang fake news, yung misinformation, yung disinformation, lalong-lalo na sa panahon natin ngayon, parang okay lang ang kasinungalingan, parang okay lang yung mga fake news. Hindi dapat ganon. Dapat bilang mga Kristiyano, kahit na mag-isa na lang tayo, kahit na ba-bash tayo, kahit na marami ang kokontra sa atin, doon tayo sa totoo. Why? Kasi ang Diyos natin ay Diyos ng katotohanan. And finally, nung sinabi ng Diyos na siya ang Diyos, ang buhay, ibig sabihin, dapat ganun din ang pwede nating gawin. Pahalagahan din natin ang ating buhay kung paanong pinahalaga ni Kristo ang buhay ng mga tao. Di ba? Kasi siya yung buhay, eh, Diyos ng buhay. Tingnan nyo, nung dumating si Kristo dito sa mundong ito, anong ginagawa ni Kristo? Nagpakain ng nagugutom, nagpagaling ng may sakit, bumuhay ng patay, tinulungan ang mga mahihirap, di ba? Tinaboy ang mga demonyo. Bakit kailangan gawin ni Jesus lahat ng yon? Because He value each one of us. He value our lives. Okay? Kaya dapat, ganun din tayo. Bigyan natin ng halaga ang buhay ng ibang tao, pati na ang buhay po natin. Huwag nating sisirain, huwag nating gagawa ng paraan para masira din yung ibang tao. Kasi nga, ang Diyos ay buhay, kaya pinapahalaga niya ang ating buhay. Yun ang ibig sabihin nun on a practical sense. Kaya kung gusto mong makarating kay Kristo, kung gusto mong makarating sa paraiso, katulad ni Kristo, sundan mo siya dahil siya ang daan, mabuhay ka sa katotohanan dahil siya ang katotohanan, at pahalagan mo ang buhay kasi siya ang buhay. Tapusin ko sa isang kwento na lang. Isang araw daw, may isang bata. Inutusan, sabi ng nanay niya, "O anak, punta ka nga sa bodega. Magwawalis lang ako dito, kunin mo ang walis." Sumagot ngayon, eto ba, "Nay, bukas na lang," sabi niya, no? "Hindi, kailangan ko magwalis ngayon. Bakit ba ayaw mo?" "Eh, Nay, ang dilim-dilim sa bodega, natatakot po ako," sabi niya, no? Sumagot ngayon etong nanay, "Nak, di ba ang turo sa inyo sa school, God is everywhere? Ang Diyos ay nandyan kahit saan. Kaya huwag kang matakot, kahit madilim ang bodega, si Jesus nandun din siya sa loob. Kaya huwag kang matakot." "Totoo po, Nay?" sabi ng bata. "Totoong nandun si Jesus sa loob ng bodega?" "Oo," sabi ng nanay. "Kaya huwag kang matakot. Sige na, kunin mo yung walis." At itong bata lumapit dun sa bodega, binuksan ang pinto ng bodega, pinasok ang kamay, sabi niya, "Jesus, pakiabot ang walis." The end. Alam nyo, ang Diyos natin, kahit makasalanan tayo, kahit sa isang sitwasyon na punong-puno ng kadiliman, kahit na sa gitna ng ating madilim na nakaraan, ang Diyos, nandyan pa rin siya. Ang gusto lang ng Diyos, bigyan natin ng tsansa ang ating mga sarili. Pagkakataon ng sarili natin na makamit natin yung buhay, yung kaligtasan na binibigay niya sa atin. Mahal tayo ng Diyos. Gusto ng Diyos na makasama tayo sa paraiso. Gusto ng Diyos na mailigtas tayo. Sana katulad ng good thief sa ating kwento, bumawi tayo habang may oras pa. Two things lang po kung paano. Una, maniwala ka sa paraiso na hinahanda ni Kristo para sa iyo. At pangalawa, sundan mo si Kristo. Siyang daan, katotohanan, at buhay. Wala nang ibang paraan papunta sa Ama, kundi sa pamamagitan niya. And hopefully, sa huling hininga natin sa mundong ito, marinig natin ang boses ng Diyos. "Truly I say unto you, today you will be with me in paradise." Amen. Ginu ming Jesucristo, kanitang benging bayu me dinaun ing bie mu king krus, sinabi mu karing kekang apostoles, "Ding sablang tau, akilala da kayu bilang disipulu ku, kapamilatan na ning lugud a papakit yu king metung at metung." Deting amanu, manatili lang tutu kapilan man, at deti sasabian mu la naman kekami. Kapamilatan ning sukad ning lugud mi karing kapatad mi, ababalu mu, O Ginu, nung tune kami ping disipulu mu. Bustan mung sumuyu kaming mitmung lugud kalupa mu. Kapamilatan mi, bustan mung panamdaman da ring sabla at layun akilala ra ing lugud a pepakit mu inyang mabibie ka pa keti king yatu. Bustan mung ding gamat mi maging instrumentu na la ning lugud mu. Bustan mung ding labi mi ipasyag da ing amanu ning lugud mu. Bustan mung mikapnuan la ring pusu mi king lugud mu. Bustan mung ing yatu mikaluku ya king lugud mu. King ganaka mu at pakalulu, birian meng pisyag ing mayap a balita karing pakakalulu. Bustan mung maging talapasyag kami naman king lugud mu karing pakakalulu king mabilug a yatu. Pagkalub mu, O Ginu, ing magparati kami king lugud mu. Kanita, potang miras ing aldo ning pamanukum, tanggapan mu kami king kekang kayarian, kayabe da ring sablang malugud keka, at keka mu namang liguran. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing katlung amanu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Panakit nang Jesus kang ima na at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, "Babae, oyan ing anak mu." At ngana king alagad, "Oyan i ima mu." At manibat na kanita, inampun na ne ning alagad king keyang pibale-bale. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Para king katlung amanu, pakiramdaman taya pu ing pamigunam a ibie nang Reverend Father Angel Amir R. Gamboa, ing kura paroko ning Santo Cristo del Perdon y Caridad Parish, Villa Julita Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Ngeni pung aldo nung nukarin i Jesus makabayube ne king krus, bibie ne kekatamu ing kayang Ima. Bibie ne king kayang alagad a pakamalan. Ating sasabian na, babai. Iting amanung iti, babalik na katamung pasibayu king hardin nung nukarin lelangan ne ning Dios ing lalaki at babai. It brings us back to the original man and woman of the garden, because Mary is the new Eve. Ya ing maging ima da ring talasalpantaya kang Kristo. Ding e gana-ganang tutuki kang Kristo, ing karelang ima ya i Maria. Anya pin pu, ita ing metung a maragul a regalung tinggap tamu ngening Good Friday. It is Good Friday because we receive grace upon grace. And one of the greatest grace that we receive this Good Friday is the grace of the motherhood of Mary. I Maria pu, mata ya uli na ning kaluguran ne i Jesus. Mata ya uling kaluguran na katamu. At metung karing parasan na ning pangaima nang Maria, ya pin ing idala na katamu at ilapit na katamu kang Jesus, so that we will be willing to follow her Son, willing to follow her Son who told us, "Whoever wants to be my disciple must carry his cross and come after me." Sana pu, ing maybayat a krus maging mayan ya uling balu tamu, atin tamung Ima a sasabi kekatamung agyu tamu. Atin tamung Imang pasikan lub kekatamu, potang e tamu balu ing kekatamung daptan. Kalupa nang Jesus, e tamu magdili-dili, atyu yu ing Ima tamu, lalung-lalu na karing oras a kailangan tamu ing karame king bie tamu. Kadua, ing tatalakad para kekatamu, ya pin ya ing pakamalan nang alagad, the beloved disciple. At sasabian nang Kristo, ing tune malugud, e pu, ya pin ya itang tutupad king keyang kaburian. Anya pin pu, maging anak na katamung tune ning Ginu, at maging tune na katamung anak Maria nung itamu tutupad tamu karing kaburian na ning Dios. To be a son and daughter of God is to know how to follow the will of God. Anya pin pu i Kristu, sasabian na, uling ya ing anak na ning Dios, dinatang ku, e ban kanta daptan ku ing sarili kung kaburian, nune itang kaburian na ning Ibpa ku. Siguru pu dapat kutang tamu, itamu, antimong anak ning Dios, biasa tamung manusig king kaburian na ning Dios. Balu tamung tukyan itang kayang sasabian kekatamu at panabilin. Ning kai pu kasi ing problema, balu tamu mu kabud, pero e tamu makasadyang talima kaniti, e tamu makasadyang tuntun at tuki king pagawa na ning Ginu. Ing aldong iti, payalala na kekatamu, anting alagad nang Kristo, dapat mabiasa tamung tuki. Kebat katlu pu, pagumpisa ya iting kekatamung amanu king sasabian nang panakit nang Jesus. Ing ikit nang Jesus king bie na o karing talwing oras ning bie na, retang maulaga kaya, detang malugud kaya. Dakal la ring tau karin, Pero retang aliwang tau karin, atsu lu karin uling mua la at masama la. Deng ikit nang Jesus, detang taung malugud kaya. Sana king bie tamu, mas dinan talang pansin deng taung malugud kekatamu. Aliwa retang detractors tamu. Dakal la ring bashers ampo pa ring mimua kekatamu. Pero sana balu talang mas pakamalan, dinan oras at atensyon detang malugud kekatamu. Because in the end, these are the people whom we should treasure because they are real treasures. Masakit pung manintung taung lugud kekatamu. Bakit? Uling e tamu perpektu. Atin tamu ngan kakulangan. Atin tamu ngan kamalian. At deng kai, reng taung kaluguran tamu, ila reng madalas tamung apapanasakit. Pero e da katamu lalakwan. I Maria, dakal a beses, keng pamung umpisa, sasabian na kekatamu ning ebanghelyu. Anyang detang ngana ning anghel, e na aintindian, pero tinangu ya. At palage ku, itang feeling na e me aintindian, dakal a beses king bie nang Jesus. Pero i Maria, e ne likwan i Jesus. Lalu-lalu na ngening aldong iti. Ngening aldo a makapaku ya i Kristo. Palage ku, e na aintindian Maria. Pero manatili yang makatalakad lele ning krus, uli na ning lugud. It was love that made her strong beneath the cross. And this love, ne pu, ining lugud a ini, ya naman ing lugud a pasikan dapat kekatamu. Sana ing akit tamu king kekatamung paligid, aliwa mu ring taung malugud kekatamu, nune ing metung a Dios a malugud kekatamu. A God who was willing to save us even when we were sinful. A God who was willing to forgive us. Ing Dios tamu, Ibpa tayang mapamakalulu. Ing Dios tamu, yang mibie kekatamu kang Maria, ban ituru na kekatamu nung nukarin tamu sukat papunta. E tamu mu para keti king yatu, nune para banua tamu, uling anak na katamu ning Ibpa tamung atsu banua. Amen. O Banal a Birhen Maria, ika ing tune indu, ing amanu ning Ginu, a birian nang maging taung kalupa mi. I Jesus a Anak mu, ing migdala king kaligtasan keti king yatu. Kapamilatan na niti, ika mu naman manatili ka kekami. Uling ding sablang kayagum ning Dios, malapit la kekami. King mitmung kasalpantayanan, pengagli me king atyan mu i Jesus a taung tutu at Dios a tutu. Para king ikasaplala mi, birian mung idala me king kekang sepupunan i Jesus, a panibatan ning kekaming kaligtasan. O malugud a Indung Birhen Maria, menatili kang minantabe king Anak mu, anggana inyang ipaku re king krus. Ika ing kaduang Eva, ing tune indu ring sablang lelangan. Ika ing ketawan ning Santa Iglesia. Kapamilatan mu, ing Santa Iglesia makatalakad ya naman siping ning krus ning Anak mu. At layun tinggap na ing sablang bubunga na ning kaligtasan a daralan nang Kristo. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kapamilatan na ning kamatayan na king krus ning Anak mung bugtung, penamdaman na ing kalalaman ning kekaming kasakitan. Pasiknangan mu ing kekaming kasalpantayanan. Kanita kalupa nang Maria, apagkapilitan ming miras king kekang kayarian. Kambe nang Jesus a Anak mung pakamalan, a mabibie at mag-ari kambe mu king alang angga. Amen. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri, parangal sa iyo. Pakinggan mo, minamahal, ang awit ng pagsuyo. O mahal naming ina, aming galak at saya, handungin, aliwin kami sa oras ng pighati. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri, parangal sa iyo. Pakinggan mo, minamahal, ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay papuri, parangal sa iyo. Pakinggan mo, pakinggan mo, minamahal, ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin ay awit ng pagsuyo. Ing kapat a amanu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang alas 3 na, kinulisak i Jesus, ngana, "Eloi, Eloi, lema sabachthani?" Ngana wari, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku?" Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Para king kapat a amanu, pakiramdaman taya pu ing pamigunam a ibie nang Reverend Father Ramon V. Torres, ing Assistant Director ning Archdiocesan Commission on Catechesis at Program Anchor, Kwentuhang Katoliko, Archdiocesan Radio Station, DWBL Bright FM 91.9. Magrasyang kaurasan pu kekayu ngan, kaniti pung Biyernes Santo, abe-abe tana naman pung mititipun, migugunam kareng pitu nang tauling amanu ning kekatang Ginung Jesucristo. Nanu ya pu wari ing Biyernes Santo? Nanu ya pu wari ing lupa na ning Biyernes Santo? Kadalasan pu, potang ing tau asaganan taya, ikit taya, makabusit ya, makabusaktung ya, ala yang tula ing kayang itsura. Sabian tamu, "Ot makanyan ka, ot lulupa kang Biyernes Santo?" Makata ya wari talaga ing lupa na ning Biyernes Santo? Is it a sour, sad face? No. Ing lupa na pu ning Biyernes Santo, ya pin ing lupa na ning lugud na ning Dios. Kareting tauli nang pitung amanu ning Ginu, tangalan taya ing kayang lupa. Makananu nang papakit kekatamu ing kayang pakamal. Bustan tamu deting pitung amanu ning Ginu, sabian na la kekatamu, pusu king pusu. Ing pusu nang Jesus, mangamanu ya king pusu ning balang metung kekatamu, ibat king kayang banal a krus. This is the face of Good Friday, the face of a merciful, loving, and saving Lord in our Lord Jesus Christ. Ini pung kapat a amanu a miyabie pu king kekayung talasuyu, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? My God, my God, why have you forsaken me?" Ibat ya pu king Ebanghelyo nang San Marcos, Kapitulo 15, bersikulo 33 anggang 34. Nung lawan tala pu ring pitu nang tauling amanu ning Ginu, dimdam ta na pu ring mumunang atlu. Kareng ping pitung tauli nang amanu ning Ginu, in his seven last words, akit tamu pu atlu la kareni ring ausan tamu pung prayer. Amanu lang manalangin, amanu lang mangadi. Ketang mumuna pung amanu, nani pu ing pangadi, ngana ning Ginu, "Ibpa, patawaran mu la, e ra balu ing daraptan da." Metung yang panalangin ning kapatawaran. Manyawad, panyawad na katang tawad ning Ginu, uling e ta balu ing kekatamung depakan. Ita pung tauling amanu, kapitu, metung ya namang panalangin, "Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ke ing kanakung espiritu." "Father, into your hands I commend my spirit." It is a prayer of entrustment, of surrender, a damdaman tamu pu keng tauli. So, mumunang amanu, kapatawaran. Tauling amanu, a prayer of entrustment. Pero ining kapat a amanu, ya pu ing metung mu namang panalangin. At ya pu ing binye ra kanaku, ini pung masakit pakiintindian obat linwal la rening amanu king asbuk na ning kekatang Ginu. "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku?" Malambat na pung panaun ini, meyaus ku pung maglanya king metung ospital keni king San Fernando. At anya pung munta na ku ketang pasyente, keta ke pung, it is a private room, meaning, e ya pu ward, pero within that room, atin la pung kayabe, atin la pung kayabe pang pasyente. Ne pu, atlu lang pasyente. So, it may be a semi-private ward. So, ing pung pagitan mi mu pu deng maaluang pasyente, ita pung kurtinang makasabit para mikakawani la rening pasyente. Ala pung pandemic kanita. Anya pung mangadi na kami, pigmulan ku na pu ing rito ning pamaglanya. Sabi ku pu ketang masakit, binasa ke pu itang introduction, kaluguran no ning Ginu ring masakit at migdaun yang bie, midaun yang bie para kekatamu. Obat kabang pung magsalita ku, na ing Ginu kaluguran no ring masakit, kasanmetung taya karing kekatang kasakitan, makibat ya pu itang sumangid, masakit, kabang daramdaman na pu ing sasabian ku, at kukontrahan na ngan pu ing kanakung sasabian. Ngana, e tutu yan. So, susundu ku pu ing kanakung pamagsalita. And he was disagreeing with all that I was saying. Ay, e tutu yan. E tutu malugud ing Dios, ngana, pepaburen na ku. Aku nang dili ku kening sakit ku ngeni. E na ku maniwalang mapamakalulu ya at maganaka ya. Just imagine pu how my patience was being tested kabang pung iistorbuan na kami ning aliwang pasyente na he was disagreeing with what I was saying. Pero, pengadi ke pu, penalangin ke, at anya pung mayari na ku kening linanyan ku ngeni, pintalan ke pu. Migsikan ku pung lub, linelen ke, ngaku, "Tang, kumusta kayu pu?" At pakalawe na ku pu. At kabang pung mangamanu ku kaya na, nukarin la pu ring magbante yu, nukarin la pu ring abe yu. The person, ing pung itsura na from anger to kinyak ya pu. Uling penamdaman na na, e ku linaut lub kaya, nune la bagkus lepitan ke pa, At ibat ketang saingsing na, ibat ketang malalam nang complaint keng sakit a panamdaman na, sabi na, "Salamat at inintindi mu ku, Among." Ini palang taung ini, dinanas yang maragul a kapagsubukan, uli na nitang sakit denasan na. He was left alone, forsaken. Kapatad, keni pung kapatay a amanu, neng kai bilang pari, at ikayu man pu siguru, atin na ko pung taung akasalamuha na their experience of pain is just too overwhelming that they cry to God. At sabian da keng Apung Ginu, "Ginu, nukarin ka? Ginu, makiramdam ka pa? Ginu, ot likwan mu ku? Ginu, ot pepaimburisan mu ku?" I have encountered, and perhaps you too, have encountered persons who in their great pain and suffering, talaga pung migduda la king Apung Ginu. At nung e la man migduda king Apung Ginu, kitnan de ing Apung Ginu, "Why me? Ot milyari kaku ini, nanung gewa ku, obat pepaimburisan mu ku?" Ing Ginu tang Jesucristo, anyang makapaku ya king krus, sinaingsing ya king Ibpa at ngana, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku?" Ining kiak ning sakit, this cry of pain, this cry of pain. Balu tamu pu ining sakit, ining saingsing na ning Ginung Jesus king kayang Ibpa, mapupus ya ketang tauling amanung, "Ibpa, karing gamat mu, panabilin ke ing kaladua ku, ing espiritu ku." Buri nang sabian, utterly human. Kasanmetung tayang kasanmetung ing Ginu, ketang sakit a penamdaman na king krus at sinaingsing ya. Balu na ing sakit, balu na ing bayat a kekatamung daranasan, pekamalalam nang pamakiyagum kekatamu ning Ginu, utterly human in pain. Pero ikit tamu pu, e ya tinabili i Jesus keng Ibpa. Sinaingsing ya, mengutang ya, pero e ya tinabili. Uling ketang tauling amanu akit tamu, "Karing gamat mu, karing gamat mu. I know you will never forsake me." Pero ining amanung inapse ning Ginu, metung yang pamakisanmetung kekatamu, karing sakit at saingsing ning bie tamu. Pero metung ya namang panagkat kekatamu, e ta tatabili king Dios. Manatili tamung matigit a kalawat king Dios. That our greatest trials and our greatest pain will not take us away from the Lord. E ra katamu ilaut king Ginu, nune bagkus lalu da katamung ilapit kaya, lalu tamung talan matigit king Apung Ginu. Kabang sasaingsing tamu, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku? Dios ko, Dios ko, manalig ku keka." Ining kaynan a panamdaman ku, na panamdaman ku, I am abandoned, I am forsaken. But I believe, I choose to believe, I choose to trust in you, so that I say, "Into your hands I entrust my life, I entrust everything." Ini pung amanu nang Jesus, "Dios ko, Dios ko, bakit pepaimburisan mu ku?" Mayakit ya king panibatan ning inspirasyun na ing Salmo 22. Karin king Salmo 22, atyu karin ing saingsing na ning metung a magkakasakit nang talasuyu ning Ibpa. Dapot atyu mu naman karin ing pamipasyag na magtagumpe ya ing ninumang e tatabili king Dios. O ini ing panagkat na kekatamu ning kapat a amanu ning Ginu. We cry to God. We cry our pains to God, but we will never let go of God. Manatili ya kekatamu. Ban ing Ginu pakaluluan na katamu at layun pabanalan kapamilatan ning kasakitan at kamatayan ning Anak, i Kristong Ginu tamu at Talapangabus. Migunam ta pu king mapilan a penandit. O Dios a Ginu mi, tinggap meng mitmung tula at kaligayan ing pakamalan mung Anak, i Jesucristo, anting masampat a ain king altar ning krus, para king kasalanan ning meto ketawan. Pagparalampu mi keka ing ausan mu kami king dayang bibu na, at layun pabanalan king danum a minagus king kayang katalindikingan. Kanita, ligtas king pamikasala at king upaya nang Satanas, parati ra kang susuyuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing kalimang amanu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat na nita, balu nang Jesus king meganap na ing sablang bage, at ban matupad ya ing kasulatan, sinabi na, "Mau ku." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Para king kalimang amanu, pakiramdaman taya pu ing pamigunam a ibie nang Reverend Father Menandro Rivera, CRS, resident priest ning Saint Jerome Emiliani Parish, Dinalupihan, Bataan. Mayap a aldo, ampong malugud a aldo kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, ing yatu ta ngeni, king makabayung panaun tune yang mawa king dakal a bage, mawa king pibandian, mawa king kapangyarian, mawa king katanyagan, mawa king material a bage, mawa king lagyu ampong posisyun, ampong mawa king alang anggang bie. Dapot ing aus ning Ginu kekatamu, mawa ku, nanu ya ing dapat tamung pakibat, nanu ing dapat tang daptan, at ampong nanu ya ing dapat tang idake. Ing amanu nang Jesus, mawa ku, buri nang sabian na ipapasiag ta na ing pameganap na ing dapat malyari wa pin ing daratang ampo ing mapapasiag dikil king kaligtasan. Dimdam ampong abasa tamu, ing dela na nang Jesucristo ing king gamat da ring kasalang, nung makananu de pepagpakasakitan, pituya-tuya, ampong egana-ganang bageng makasakit king katawan ampo king pilubluban. Pamagkasakit a andiang ninuman e na akabyusan. Ya ing dalan king bang ing itas na katamu king pamikasala. Inityat no reng gamat na para king kekatamung kaligtasan. Ngeni, ing amanung mawa ku, I thirst, nang Jesucristo, buri nang ipabalu kekatamu ing atlung maulagang bage. Mumuna, ing atyung pangatau na king pisikal o anyo a binye na ing kayang sarili bilang metung a daun, bang itas na kekatamu king pamikasala. Kadua, ing kamalayan na king papasiag nang amanu bang misakatuparan ya. At katlu, ing kabaldugan na ning danum na ning bie, i Jesucristo, magdaun ya kekatamu ning danum a mamie-bie, antimo sinabi na ketang babai king talaga. King panaun a iti, masikan ya ing aus na ning Ginu bang ibie taya at mipaldan ya ing kawan na ning Ginu. Gamitan taya ing balang letra na ning amanung thirst bang apasala taya ing aus nang Jesucristo kekatamu. Mumuna, ausan na katamung Jesucristo, magtiwala ku, I trust. Ing ulaga na ning pamagtiwala. Pagkatiwala na katamung Jesus, antimong magtiwala ta kaya na andiang nanumang kainan tamu, atyu ya pa murin king pamibie-bie tamu. Nung nanung dadalanan tamu king bie, e ta milalako tiwala ampong kasalpantayanan. Anyang maka-assign ku pa king metung ning bale para karing kasangian karing anak, ating metung a anak, ala yang kaluguran at lalaut ya karing abe na. Apapansinan ke iti kaya minsan, mika panaun na mikisabi kami, at sabi ku, "O, teka, makipayalung karing abe mu." At sabi na, "E ku bisa, e ku la pagkatiwalan." "Bakit e mu pagkatiwalan?" At sabi na, "Masakit ing magtiwala, uling nung alang masala, e ku maniwala." Asabi ne nitang anak ini uling dinalan yang kapagsubukan king bie na, dinalan yang mabayat king bie na. Sabi ku pin, "Ot kanaku pakisabian mu ku. Kasi ana, magtiwala ku keka. Uli biklat me pasibayu ing bie ku." At sabi ku kaya, "Nung magtiwala ka kanaku, mas magtiwala ka naman karela, uling ila megtiwala la kekami." Makanini mu naman ing itamu, mawa tamu king tiwala ning Ginu, kabang ing tiwala na ya naman kekatamu, uling ya dininan na katamung danum a mamie-bie, a maglako kawa kareng kaparatan tamu. Magtiwala tamu king bang apagkatiwalan da katamu na naman ding kaparatan tamu. Ing kadua, ausan na katamu ning Jesucristo, magpakumbaba ku, I humble. Ing ulaga ning pamigpakumbaba para karing kaparatan tau, yapin la reng mumuna, iyatyat taya reng karang kaparatan tamu ing pamagmalasakit ampong pamagpakirame. Kadua, pakumbaban tamu mamie pamaggalang king opinyun ampong paniwalan ding aliwa. At katlu, mamie yang dalan ing mas antindian me ing daramdaman da reng aliwa bang asopan mu lang pamagbayu at abalu da ing katutuan. Ing kuwentu keng tauling apunan anyang wasan nang Kristo reng bitis da reng apostoles, na ya ing Maestro, ing Mesias, ing Talapagligtas. Mibaba ya bang damdam da reng kayang alagad nung makananu yang mamie pamagsilbi kareng kapara da dapat magbabaka. E me lalawen nung ninu ika o nanu ka, at gawan mu ini na e me lalawen ing kapalit, dapot magsilbi kang king kakababan lub at lugud. Pangatlu, ausan na katamung Jesucristong magpipapanyaup ku ay interdependence. Ing ulaga na balang metung misasaupan king metung a paintungulan, ing balang tau ating pamanyaup king balang kapara, ing tau atin yang maayos a relasyun. Mas agagawa na ing kayang sosyal at moral a responsibilidad, ampo ing ayasan nang mayayus at istu ing balang metung king pamimisan metung. Ing bayung panaun ampong bayung sistema, ing bayung teknolohiya, babayu na naman ing pamilya. Marakal kekatamu, sabian tamu in touch, pero dakal pa rin man din ing pamilya detach. Maari miyabe tamu king bale, pero ala pa mu rin na itamu mikit-ikit. Mas dakal ing panaun king gadget kesa king pamilya. Ika, pilang oras me tatalnan ing gadget mu? At pilang minutu me pakisabian ding pengari mu? Mas dakal ka pang oras king arap da reng kekang kaluguran mu kesa kareng kekang misasan metung king balang metung. Dakal mu rin malyaring deng anak ta atin nong problema, tauli ta nang akakit, uling ala ta nang oras, uling ing pamilya melalam ne kening teknolohiyang e ya mekasaup karela. Ing pamilya mawa ya king misasan metung. Sana lawen tamu, uling ing Ginu buri na na maging mapanyaup tamu king balang metung. Ikapat, ausan na katamung Jesucristo, magbayu ku, I renew. Ing ulaga na ning pamagbayu, pamagbalik king metung a masalese ampong bayu't pamanaliwang panlalawe king pamagpasyag ning bie. Ing pamagbayu keng aspetu ning kasalpantayanan potang ing Ginu bubulus na ing upaya ampo ing kayang sikanan kekatamu, bang agawa tamu ing kayang lugud ampo ing kaligtasan. E ku akaliwan king bie ku mula nyang 2021, angga ken, mula 2012 angga ken 2022, megupu ku king sakit. Pilang beses kung mikikera king sakit, pero king kakayap ku, pero babalik hanggang 2022. Pandemic ampong atyu ku king misyun karing anak. Dapot andyang bisa ku pa, miturang ku pasibayu king sakit, king gulut, maina ku baga. Ngeni, mas grabe, mas masiri ing sakit. Balu ku yapin na, e. Dapot sabi nang atsi ku ampong koya ku, sikanan mu ing lub mu. At kayabe la ring kapatad ku keng kongregasyun, sumaskanu, mangadi at magtiwala king lugud ning Ginu ampong awa ning Dios. Pasalamat ku rin kareng sinaup kanaku king JBL DOTS. Dininan da kung sikanan bang magbayu paminisip ampong sikanan lub. Ing Ginu dininan na kung bayung bie, uling king pamagbayu, inaus na ku pa rin magsilbi. Pero dapat maging masikan na ing lub ku, lawen ing pamagbayu king bie ku, uling dakal la reng lulugud. Ikalima, ausan na katamung Jesucristo na magdaun ku, i-share. Ing ulaga ning pamagdaun o pamamie na, e mu ibibie mu nanu ing king wanan a makasalikut ing kaili. Dapot aduang gamat makabuklat king pamamie kapara kay kaparatang tau. Ing pamagdaun ya pin ing grasyang mabibie para kareng mididinan, dapot para ya naman ketang taung mimie king daun. Metung kareng istoryang e ku akaliwan ya pin ing greatest salesman nang Og Mandino. Istorya na ning metung a tau a lagyu na Hapid. Bang maging metung yang mangalakal, dininan deng gawan nang apamisali ne ing metung a carpet a sobra ya kamal. Mebigu ya, e ne apamisali. Ing milyari menakit yang metung a babaing bayung mibait a anak, ala yang agamit kaya binye ne ing carpet, alang kapalit, kaya anyang mibalik ya ketang mikibandi, ala ne ing carpet at balu nang miparusan ya. Pero mebigla ya, uling mesaya ya itang mikibandi, at sabi na, ika ing pinili para maging metung a mamisali, a magaling a mamisali, o greatest salesman. Uling king kayang pamagdaun kareng kapara nang tau, meging basean ya para ya ing pinili. Iti ngan a mawa tamu king bandi, kapangyarian ampong katanyagan. Dapot alalangan den king arapan ning Ginu. Nung ali ta biasang magdaun para mamie kareng kapara tang tau ampong Ginu. Ikayanam, ausan na katamung Jesucristo magpatutu ku, I truthful. Ing ulaga na ning pamagpakalulu, bang dagul tamu king katutuan at miwas king pamagsinungaling. At antimong komunidad, mikaistu tamu pang masaleseng pamikatipan a mababasi king kaburian nang pang eganagana. Itang ngan meyaus ta king katutuan na maging katalapatutu ning Ginu. Nanu man ing estadu o kabilian tamu, maging tutu tamu king aus ning Ginu, uling itamu, mibait tamu king pamilya tamu na makapagpatutu at mamie kasantingan, ali kabayatnan. Kaluguran kung kapatad, mawa ta ngan king dakal a bage, dapot mas mawa tamu king amanu ampong lugud ning Dios. King panaun na ning Amal a Aldo, ausan na katamung Jesucristo, mawa ku, I thirst. Talikdan taya, sagut tamu ampong galo tamu para kang Kristong Ginu. Mangadi tamu. O Ibpa ming mawa kami king kekang lugud, mawa king upaya, mawa king kekang grasya ampong awa. E mu kami pabustan, nune dinan mu kaming sikanan, bang agawa mi ing kekang aus kekami, bang mamie king kekang danum a mamie bie. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Kayabe nang Kristong kapatad tamu, dimdam tamu ing aus na ning Ibpa. Kambe nang Kristo, makibat tamu. Ibpa, mipamintuan ing kaburian mu. Patatagan mu ing kasalpantayanan mi, kalupa na ning kasalpantayanan na ning ibpa ming i Abraham. Dinan mu kaming tepangan kalupa nang Moises, ing pamuntuk ding pinili mung balayan king matuang tipan. Gawan mu kaming matingid at parating makabuklat a pusu king kekang kaburian. Kanita, kalupa nang Aring David, akua ra kang asuyuan mitmung lugud at katapangan. O Dios a Ginu mi, pinili mu kami ibat pa king kamumulan, ban gawan mu kaming anak mu. Ing sablang kalam pigkalub mu kekami, ban ipasyag mu ing degula na ning lugud mu. Ngening gewa mu kaming bayung lelangan kapamilatan ning kaligtasan a daralan ning Anak mu, aduan mi keka, ing mipagkalaman kaming minum king kalis a yayampang mu kekami at karing kapatad ming atsu king matinding pamangailangan. Aduan mi iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing kanam a amanu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Para king kanam a amanu, pakiramdaman taya pu ing pamigunam a ibie nang Reverend Father Francis Michael S. Malyari, ing kura paroko ning Señor Salvador Parish, Salapungan, Candaba, Pampanga. Meganap na. Oreti ring kanam a amanu a sinabi na ning Ginu. Siguru pin ing sabla magumpisa king kekatamung kapagnasan ban dapat mayap. At potang meganap na, itamu mismu akakit tamu ing kaganapan ning bie tamu keti king yatu. Bali pu ngening panaun na ning pandemya, dakal kekatamu online misa, minsan pu pati king pamamayad, online na naman. Aldo, lawen ke pu ining kanakung cellphone, ikit ke pu king metung a app, payment application. Mebigla ku, balaku potang mamayad ka, diretsu neng mabawas ketang makakabit karin. Mebigla ku, atin na naman palang king online application, atin na naman palang credit. Pwede mu naman palang manutang. Atin pang makakabit karin ngana pilang gives. E wari katamung misan, misane tamu, Pilipino, e taya bayaran misan, pilang bulan. 6 a bulan, 12 bulan, neng kai magluat ya, bang kanita e ka no masyadung mabayat. E wari balu taya pu ing pakiramdam potang kayari na ning maluat a panaun a babayaran me ing metung a bage, itang tauli mu neng abayaran, full payment. Halimbawa, karing magumpisa king pamagpamilya, neng kai pu 15 years bayu de abayaran ing karelang bale ampo ing karelang gabun. Neng kai 20 or more, mas maluat pa. Nanung sabian da ring dakal, "Among, mipas no na ku. Kanyaman pala itang tauli ku neng bayad ini. Fully paid na ku. Ala na kung bayaran." O kaya naman king e mu king bale, misan king saken, o kaya king pikautangan, "Among, ala na ku pung bayaran. Kasi pu, ayari ku ne." Ing pakiramdam na pu ning metung a tau na kayari meng malambat a panaun pepagaral, malambat a panaun sidsad ing metung a bage, ing panamdaman mu asna ka santing. Bakit? Mayan king pakiramdam, ala na kung utang, bayad na ku. During this pandemic, ikit tamu pu, ding dakal, e da pu agyung dalan itang problema king pinansya. Ding aliwa, mimisip lang aliwang paralan. Ding aliwa, uling menabu la karing miyayaliwang bisyu, atin mu namang kinua ding sariling bie ra because of this. Akit tamu, karing miyayaliwang bage nga reti, mabayat itang ating dadalang utang. Mabayat itang ating bibitbitan. Pero nung lawen yu, tutu pin kaya ing amanu a sinabi na ning Ginu ngana, "Meganap na. It is finished." Balamu ing sasabian na, mebayad na. Ala na. Ing sablang utang, mebayad na. Inatbus da na kayu ibat king pamikasala. Kasanting nang akakit pu nung makananu ing Ginu tamung Jesus, inatbus na katamu, uli na ning lugud na kekatamu. Balamu wari sasabian na, fully paid. Ala na kung utang, uling inatbus da na kayu. Nanu ing papakit na ning Ginu kekatamu, uli na ning lugud na ning Dios para kekatamu? Today is Good Friday. Tune ya pung mayap ing Apung Ginu. Tune yang malugud ing Dios kekatamu. Anya pin siguru, nung panakit tamu king kekatamung pamibie-bie anting Kristiano, ing kanamay amanu, a sinabi na ning Ginu, meganap na, meyari na. Ding aliwa sasabian tamu, Among, e ku pa naman oras. E wari anggang nukarin tamu, potang oras mu na, oras mu na. Metung pu karing very significant a karanasan ku bilang pari. Dakal pu karing pupuntalan ku potang misan pu atsu la king bingit ning kamatayan, they are afraid, lalu na pu retang conscious pa. Tatakut la. Pero atin mu namang tau na with all conviction, sabian dang tambing, Among, salamat king pangadi mu. Pero makasadya na ku, nanu man ing gawan king bie ku, nanu man ing malyari king bie ku, makasadya na ku. Kasi balu ku, agawa ku na ing binie nang misyun ning Dios kanaku. Itamu pung tau, at the end of our life, we always look at our mission. Lalawan tamu, nanu ing meging misyun ku king bie? Nanu ing gewa ku king kanakung bie? Meging mayap ka kayang tatang? O megi kang pabaya, iresponsableng tatang? Megi ka kayang matapat a pengari? Megi kang mayap a asawa? Megi kang mapamintung anak? Megi kang malingap ampong malugud a anak karing kekang pengari? E me kaya pepaburen ing bie kasalpantayanan? Parati meng sasabian, didinan keng panaun ning Apung Ginu, pero e naman mayayakit misan king kekatamung gagawan. Lawan taya iting kekatamung pamigunam king kanamay amanu na ning Ginu. Nanu ing meganap, nanu ing gewa na, nanu ing meyari? Tutu pin kaya ing amanung sasabian tamu, it is not a long life. Aliwa naman ing makabang bie ing panayan tamu mu. Ing panayan tamu, a meaningful life. Makabaldugan a bie. Parati tang pangadi, kumaba ku bie. Pero ing kekatamu sanang pangadi, parati, sana maging makabaldugan ya ing kanakung bie. Karing dakal a kapatad tamung minuna na kekatamu, we always remember them. Agaganaka tala. Aganaka ke ima ku, ngana. Kasi pu, malugud ya kekami. Anggang nanu pung gewa ming pamagkulang, patawaran na kami. Liningap na kami ing pengari mi. Tandanan tamu pu, itamu man at the end of our life, palage ku, kalupa na ning Ginu, asabi tamu naman, meyari na ing misyun. Agampanan ku na ing responsibilidad a miyabie kanaku. Iti sana ing kekatamung ganakan, lalung-lalu na pu king kekatamung pamigunam ngening aldo a iti. Kaya na pakiramdam, na damdaman taya ing Ginu tamung Jesucristo, it is finished. Meganap na. Mebayad na. Inatbus na katamu ibat kiring kekatamung kasalanan. Kutang kekatamu, nanu ing misyun a miyabie kekatamu? Nanu ing gewa tamu king kekatamung pamibie-bie? At iting kekatamung anyaran a bendisyun, iting kekatang anyaran a grasya ibat king Apung Ginu. Ikit king metung a kakilala, misan a aldo, kabang pisyalan ke pu, uling maluat ku neng e akakit, more than 6 years na. Anyang pisyalan ke king karela pung bale, uling mesakit ya, aliwang klaseng sakit. Midinan ya pung bakterya king katawan. Nyang kinumusta ke, "Kumusta kayu?" ngaku. Ing pakibat na pu, "Among masalese na ku man," ngana. Pero ing sakit ku pu, sabi ning doktor, ditak nang penandit ing atin ku keti king yatu. Ing pakibat ku pu, kaya pangadi da kayu pu, ngaku. Anyang pangadi ke, e ku ikit ing lungkut king bie na, e ku ikit ing lungkut king lupa na. Sabi na, "Amo," ngana, "siguru," ngana, "ing sabla binie na ning Dios kanaku. Malugud a asawa, deng anak ku pu, talaga namang atsu la para kanaku, anyang mesakit ku. Masanting ya pu ing kabiayan mi, e gana-gana kailangan mi, binie na ning Apung Ginu kekami. I cannot ask for more. Ala na ku sigurung anyaran king Apung Ginu. Pero ngening mikasakit ku, metung mu ing sinabi ku king Apung Ginu, ngakung sinabi kaya, nung iti ing kekang kaburian, marapat sa kanaku. Pero sana ngana, kabang masakit ku, isadya mu ku. Ban mayari na ing kanakung bie keti king yatu, I will always be prepared to meet you. Siguru pin king bie tamu pu keti king yatu, anyaran tamu ing grasya na ning Apung Ginu. Potang meyari ne ing sabla, potang agampanan ta ne ing sabla, potang agawa ta ne ing sabla, ika Ginu, panibala mi keka king sablang bage. Meganap, meyari ing sabla king bie mi. Iti sana ing kekatamung tanggapan. Amen. O Dios a Ibpa mi, ika mu bukud ing panibatan ning sablang ganaka, lugud at kayapan. Pupurian da ka at sasamban pauli ning sablang makapagmulalang depatan mu kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. Pauli ning pamikatawa nang tau, ikua nang migpakumbaba, at king mitmung kapamintuan, tinggap na ing kamatayan, kamatayan king krus. Ibpa, yatna mi la keka ding pusu mi, at daraun mi keka ing kekaming kapurian at kapanyamban. Pauli na ning pepaigit meng e mu nanu king sabla-sabla, at dininan meng lagyu a mimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu nang Jesus, sukat lang siklaud ding sabla, ding karin banua, ding keti king yatu, at ding king lalam na ning yatu, at ding sabla sukat dang ipasyag king i Jesucristo ya ing Ginu. Ibpa, yatna mi la keka ding pusu mi. Ing Korderong pete ra, karapat-dapat yang tanggap upaya, pibandian, kabiasnan at sikanan, dangal, ligaya at kapurian. Ginu ming Jesucristo, a kekaming matas a saserdote, mapamakalulu at mitmung katapatan, lubus ing kekaming tula at saya, uling birian mung maging taung kalupa mi, at kapamilatan ning kekang kasakitan at kamatayan, pepanuanan na kang Ibpa mu. King mitmung kapakumbaban at tula, pasalamatan da ka king pamidaun mu king sarili mu king Ginu, anting ganap a sakripisyu, ban luminis la ring kekaming konsyensya, at gawan mu kaming karapat-dapat sumuyu king Ginu. Pasalamatan da ka, pauli ning kekang kamatayan, sinintang mu ing upaya ning kamatayan, at ngeni mabibie ka ban mamilatan king kekang balayan. Ipagkalub mu ing kekaming kayadwanan ngeni at kapilan man. Kanita, akua ming milapit king Ginu king mitmung kapanaligan, at layun manatiling tapat king kasalpantayanan a kekaming papasyag, ikang mabibie at mag-ari manggaman kapilan. Amen. amanu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang kinulisak masikan Jesus, Ibpa, karing gamat mu, ipanibala ke ing kanakung espiritu. Kaybat nang sinabi iti, mepatlud ya inawa. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Para king kapitung amanu. Pakiramdaman taya pu ing pamigunam a ibie nang Reverend Father Gian Sagum, ing parochial vicar ning Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga. Father, into your hands I commend my spirit. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Natatandaan ko pa sina Gab at si Glian na aking mga pamangkin at ang kuya ko noong maliliit pang mga anak niya. At sigurado ako may mga tagpo din kayong natatandaan na ganito sa mga tatay at mga anak nila. Ang kuya ko, ibubuhat ang aking pamangkin at saka niya ambang ihahagis at minsan pa itatayo niya sa kanyang kamay at para bang ibabalance niya. At natatandaan niyo ba kung ano ang reaksyon ng isang bata? Walang pag-aalinlangan na tumatawa kasama ng kanyang tatay. Walang pangamba dahil naroon ang kanyang tatay. Simple lang ang nararamdaman ng isang bata na kasama ang kanyang tatay sa mga tagpong ito. Simple lang. Tiwala. Trust. Alam ng isang bata, o hindi man siguro alam, kundi nasa puso ng bata na hindi siya pababayaan ng kanyang tatay. Walang duda at pangambang anak na mahuhulog siya dahil tatay niya iyon. A child has nothing but trust. Pero bakit tila ba tayo'y, habang tayo'y tumatanda at habang tayo'y hinahagis ng buhay at mahuhulog sa kalaliman ng kahirapan at kamalian, habang tayo'y tumatanda, tila ba unti-unti ring kumukupas ang ating pagtitiwala? At naintindihan natin yun dahil sa dami ng beses ngang nasaktan ka at tila ba nahulog at parang walang sumalo sa'yo at ikaw ay parang pinabayaan na lamang ng ganoon. Pero narito si Jesus ngayon, nakabayubay at nakapako sa krus. Lahat ng hapdi at sakit ay damang-dama niya. Mawawalan na ng buhay, ngunit bago mawalan ng buhay, mayroon siyang sinambit, "Ama, sa iyong mga kamay ipinagtatagubilin ko ang aking buhay. Sa iyong mga kamay ipinauubaya ko ang aking espiritu. Sa iyong mga kamay ipinagkakatiwala ko ang aking lahat." Sinabi niya ito noong walang-wala na siya at para bang walang-wala na ring makakapitan at malalapitan, noong para bang mahuhulog na siya sa kawalan ng kamatayan. And notice that this is not just a prayer of a man asking something from God, but it is a prayer that offers something to God. Dasal na hindi lang naghihingi, kundi dasal na sabay na nag-aalay. May inaalay, inaalay ang kanyang tiwala sa kanyang Ama. Hinihingi niya sa Ama na tanggapin niya ang alay ng kanyang pagtitiwala. And perhaps in the final analysis, this is what really prayer is all about. Prayer must be like this. A prayer not just a supplication, but a prayer of complete abandonment and trust. Paalala ni San Agustin, ipinahihintulot ng Diyos na humingi tayo sa Kanya, hindi upang malaman niya ang ating mga kahilingan, dahil hindi naman maaaring hindi pa niya alam ang mga iyon. Ipinahihintulot ng Diyos na tayo'y humingi sa Kanya upang makintal sa ating mga puso at mabuksan ang ating mga puso sa mga mabubuting bagay na matagal na niyang inihanda para sa atin. Ama, sa iyong mga kamay ipinagkakatiwala ko ang aking lahat. Ang huling salita ni Jesus bago mamatay at mahulog sa kamatayan. At tama nga, mamamatay na nga at mahuhulog si Jesus. Ngunit katulad din ng isang bata, alam ni Jesus at alam niyang siya nga'y mahuhulog, ngunit alam niyang hindi siya mahuhulog ng mas malalim pa kaysa sa malambot na palad ng kanyang Ama. At hindi lamang si Jesus ang naroroon, nag-aalay ng kanyang tiwala sa Ama, kundi naroroon din ang isang tao, ang kanyang ina, si Maria, na hanggang huli nakatayo sa paanan ng krus kasama ni Jesus, nag-aalay ng pagsuko at buong pagtitiwala sa Ama, kung paanong iniluwal niya sa sabsaban ang Manunubos sa pamamagitan ng kanyang wikang oo, ngayon na may iniluluwal niya sa krus ang Tagapagligtas sa pamamagitan ng kanyang luha at pagsuko sa kalooban ng Ama. Naalala ko ang isang nanay nang minsa'y umiiyak dahil sa kanyang pagtatalo sa kanyang mga anak. Pinapagalitan ng ibang anak ang nanay at sabi sa kanya, "Bakit ba pinipilit mong mahalin pa yung anak mong yan? Lagi mong tinatakpan ng problema. Di ka naman mahal, di ka naman nirerespeto. Bakit ba pilit mong pinagtatanggol?" Simple lang ang sagot ng nanay. Ang sabi niya, "Kailanman hindi niyo maiintindihan ang puso ng isang ina. Kayo, mahal ko kayo kasi mapagmahal kayo at mabait kayo sa akin. Ang kapatid niyo, mahal ko siya dahil kailangan niya ang pagmamahal ko. Kahit anong meron ako, ibibigay ko sa mga anak ko. At kahit wala na ako, magbibigay pa rin ako sa anak ko. Ibibigay ko ang sarili ko sa anak ko. Kasi anak ko kayo at mahal ko kayo." Kaya sa araw na ito, sa mabuting araw na ito, this Good Friday, maipapamalas sa atin ang tunay at dakilang kabutihan at pagmamahal. Narito ang anak, iniaalay at ipinagkakatiwala ang kanyang buhay sa kanyang ama. Narito ang ina, ipinagkakatiwala ang kanyang anak sa ama. At narito rin ang ama, iniaalay ng ganap ang kanyang anak para sa ating lahat na minamahal niya. Ang taong nagmamahal, ipinagkakatiwala, ipinapaubaya at ibinibigay ang lahat para sa kanyang mga minamahal. At ang anak na nagtitiwala, mahulog man sa kalaliman ng paghihirap at kamalian, alam niyang siya'y babangon muli dahil alam niyang hindi siya mahuhulog ng mas malalim pa sa malambot na palad ng kanyang ama. Ama, sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking buhay. Nung burian meng suyuan ing Ginu, isadia me ing sarili mu king sablang kapagsubukan. Karing gamat mu, daraun tala ing kaladua tamu, iligtas mu kami, O Ginu, O tapat a Dios. Manatili kayung tapat at mitmung tetagan, payapa king oras ning kaligaligan. Manatili kayu kambe na, e ye painggulutan, kanita maging maula ing kekayung paintungulan. Tanggapan yu ing sablang miras kekayu, king oras ning kaynan, iya ing kekayung ausan. Manalig kayu king Ginu at saupan na kayu. Manatili kayu king kapayapan at kaya yu panintunan ing kekayung kapanayan. Ikayung makitakut king Ginu, panayan yu ing kayang pakalulu, e ye painggulutan, uling pota mipahamak kayu. Manalangin tamu, kanita tune tamung aduan king Ginu, e mu ing sarili tamu, nune pati na ing sablang pigkalub na kekatamu. O Dios a Ginu mi, ing kekang katapatan at ganaka kekami, manatili kapilan man. Aduan mi keka, ing pasulungan mu pa sana ing kekaming kasalpantayanan at kapanaligan karing sablang pangaku mu kekami. Dinan mung kaganapan ing kekaming kapanayan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tutu pin king i Kristo mete ya at sinubli yang mebie. Ngeni makalukluk ya wanan ning Ibpa, at iya ing mamilatan king arapan na ning Ibpa, para kekatamu. Amen. Tauling panalangin. Jesus, Anak ning Dios, liguran mu kami, at layun dinaun ing sarili mu para kekami. E na sana paintulut ning Ginu ing magmaragul kami, nune mu ing krus mu. Mipaku kami naman sanang kayabe mu, ban miligtas kami king marok nang kayungyungan niting yatu, at layun tamasan ing kalayan ding anak ning Dios. Tuknangan mi sanang mibie-bie para king sarili mi, at umpisan mi sana na mibie-bie para kekang mete, at sinubling mebie para king ikasaplala mi. Jesus, pastul at alaingat ding sablang kaladua, kapamilatan ning kasakitan at kamatayan mu, meging uliran para kekami ing karampatan mu, ing tuki kami king bakas mu. Atularan mi sana ing meging bie mung mipnung pakalulu at kapibabatan. E mu sana paburen ing e ke makirake king kasakitan a kekang delanan, at layun idaun ing bie mi king mipnung kasuyuan karing kapatad mi. Jesus, pamuntuk ning Santa Iglesia, dinaun me ing bie mu para king Santa Iglesia, kanita akua meng apabanalan at papanatilian malinis. Kapamilatan ning kekang amanu, linisan me at ibayu ing mabilug mung Santa Iglesia. Kanita, tamasan na ing kapayapan at pamisasanmetung a parati mung panalangin king Ibpa, inyang mabibie ka pa keti king yatu. E mu sana paburen, painggulutan na ing tungkulang penibala mu kaya. Jesus, mayap a pastul, dinaun me ing bie mu, ban akua mung tipunan ding misalbag nang anak ning Dios, at ilapit ding konsyensya ding sablang tau. Ing degula na ning lugud mu, at ing kabaldugan na ning kekang sakrifisyu, kanita sana akua rang idaun mipnung kalam ning kasakitan mu't kamatayan. Ing kapayapan ning Ginu a e na akuang ataruk ning pamisip ning tau, at lalagpas king kayang sablang kabaluan, manatili sana karing pusu mi't pamisip, kang Kristong Ginu mi. Amen.